Ja järgmine esineja on siin Tallinna Tehnika Kõrgkoolis kohal, Kristjan Port, Tallinna Ülikooli spordibioloog. Ja teema on väga-väga huvitav. Seostame seda ikkagi spordiga. Eakad, vanurid, kogemustega inimesed, kas elumaratoni jooksjad ja kui pikalt seda elumaratoni siis tänases maailmas joosta võib. Kristjan Port, palun. Aitäh ja omalt poolt isegi jäin hätta, kuidas tänada kahte eelmist ettekandjat ja lõpuks tabasin ära, et kaks ajatud daami, ma olen nendele mõlemale tänulik, kuna nad avasid seda teemat, mida ma kavatsen laiendada ja see teema on tegelikult see vananemise maastik on palju laiendada. Ja samas me teame, et need kogemused, mida me omame, on natuke nagu lahknevad nendest ootustest, mis meil on olemas. Ja siit on siis selgelt hakkavad esile tulema sellised asjaolud, mida mõned nimetavad väikeseks valeks ja mõned räägivad elu ilustamisest ja teaduses räägitakse siis kognitiivsest dissonansist. Ja kognitiivne dissonans on midagi taolist, mille puhul meie ootused ja kavatsused lähevad lahkusele tegelikusega. Ja meil on väga omane see kognitiivne dissonans rääkida täis vabanduste ja selgitustega. Ja antud juhul ka, et see on siis selline dialoog, kus laps pärast pikka tee läbimist koos isaga küsib lõpuks, et issit, millal me kohale jõuame. Ja isa vastab, et enam pole palju minna, et kohe jõuame. Mille peale laps siis pärast tükki aega vaikset ja kannatust küsib uuesti, et millal me ikkagi kohale jõuame. Issi ütleb uuesti, et enam pole palju minna, kohe jõuame. Ja see on ju kõikilt tuttav, et me loodame kuhugile välja jõuda, aga veel pole jõudnud, aga meil on täis kavatsust ja kindlust, et me sinna kohale jõuame. Nüüd üksildusega on seotud see teise võtme kaudu. See laps on üksild. Et see lapse üksildus kajastub siis selles, et tal ei ole ühtegi teist varianti ise otsustadega valida, vaid ta sõltub sellest, mida talle öeldakse. Ja seda nooti ma üritan siis antud juhul ka oma ettekandes rõhutada. Sest me õpetame ju teistele, kuidas nemad peaksid meisse suhtuma. Ja küsimus ei ole sugugi selles, et kuidas me lapsi õpetame, et kuidas nad meisse peaksid suhtuma siis, kui me oleme vanemad. Vaid põhimõtteliselt me reflekteerime ise ju teiste inimeste kaudu. Ja see, milliseid väärtuseid me loome, me ju usume alateadlikult või ka teadlikult, et see on ju see, kuidas meisse suhtutakse. Ja kui meil ole aega või kui me eelistame tööd, siis see tähendab ju, et aga me talle ka aega ei anna ja las tehku rohkem tööd. Ja kui me eelistame üksi olemist või teistega mitte suhtlemist, siis ka teised suhtuvad meisse täpselt samamoodi. Ehk me oleme kujundamas maailma moel oma käitumistega, aga oma sõnades kirjeldame seda hoopis teistmoodi. Ja see on klassikale näide kognitiivsest dissonansist, kus asjad kulgavad kuidagi teisiti. Ja kasvavad käärid. Ja kääride kasvus tasub tähelepanu pöörata siis kahele asjaolule. Üks on siis kultuuri ehk väärtussüsteemi areng, kus räägitakse teatud asjadest ja olukordadest ja väärtustest, mille järgi peaks oma käitumist kujundama. Ja teine on siis reaalne bioloogiline keha. Ja see bioloogilise keha ja kultuurivahelised käärid kasvavad, ühel hetkel peab tekima mingi korrektuur. Need ei saa igavesti kasvada. Ja me võime juba ette aimata, mis suunas see korrektuur peab toimuma. Ja me tajume praegu, mis suunas seda korrektuuri üritatakse teha. Ehk peab toimuma alati korrektuur kultuuri suhtes. Sest juhul, kui keha peab korrektuure tegema, seda sureb ära. Ja me näeme tänasel päeval, et kui me räägime progressist, siis selle progressiga seoses me tajume, et kõik ei ole nii, nagu me soovisime. Kusjuures me teeme õiged valikuid. Ja üha rohkem räägitakse tervisest ja heaolust, mida ei ole saavutatud ja mis läheb natuke nagu imelikumaks, kuna tervishoiu kulutused kasvavad ja pensionifondide miinus suureneb. Need lootused ei täitu. Ja seetõttu me peame kultuuris mingid muutuse esile kutsuma. Aga kuna me neid ei tee, siis me laseme kehal kannatada ja see on see traagika, mida me hetkel siis elame. Ja me räägime siis progressist ja siit ma üritan siis jõuda selle totalitarismi juurde, et progress on tegelikult idee. Progress on idee, et kui me teadust tehes ja majandust arendades ja sotsiaalset organisatsiooni arendades suudame jõuda sellisesse seisundisse, kus me ütleme, et inimeseks olemine on paranenud. Aga tegemist on ainult ideega.
tegemist on mingi seletusega, mis annab õigustuse meie tänastele valikutele. Ja see on hästi võluv sõna, kuna väga raske on progressi narratiivist kõrvale kalduda, väga raske on olla mitte progressiivne ja samas me näeme, et need käärid kasvavad. Ja kui rääkida totalitarismist, siis totalitarism on siit piiramatu võim, mis püüab kontrollida igavaliku eraelulist aspekti, seal hulgas majandust, haridust, teadust, kunsti ja moraali. Ehk kõik need samad aspektid, mida me siis selle progressi narratiivi sees näeme, et peaksid elu paremaks muutuma. Ja totalitarism üritab seda sama kontrollida. Ja see on siis kogu populatsioon, ehk kogu meie ühiskonda haarav, ka eurooplasi haarav arusaamade kompleks, et mis annab siis muutustele suuna ja üritab siis ratsionaliseerida, ehk seda kognitiivset dissonantsi täis rääkida. Ja püüab muuta nii maailma kui ka inimest. Ja mis on hetkel siis totalitarismi selleks narratiiviks, on suuresti progress. Ja see progressi narratiiv on see, mis ei luba nagu kõrvale kalduda, kusjuures me ei tea, millega see tegelikult täidetud on. Ja nüüd 70 aastat tagasi, et sellel aastal saab enam-vähem täis juubel, 70-aastane tähelepanek on Arendtilt 1951. aastal totalitarismi allikatest, et keskklassi varakuse jätkuva kasvatamise ümber ehitatud ühiskonna pääsmatuks tulemuseks on siis inimese muutumine võimu akkumuleeriva masina hammasrattaks, kes lohutab end nägemusega masina triumfist, kuigi selle ehituse sisemine loogika näeb ette maailma ja seega tema enda laostumise. Kusjuures sellise inimese abitu mutrikese roll määratus ühiskonnaks olemise masinavärgiks ei tohiks mitte kellelgi uudis olla. Ja näed, kuna meil see uudis ei ole, aga siis me endiselt õigustame ennast sellega, et see masin lõpuks teeb meiest kõik ära ja kõik muutub kuidagi paremaks. Ja pigem on siis tegemist millegi talupojaliku seletusega oma kaasaegsele olemisele, milles esineb siis alati korduvaid müüte taolise saatuse eest põgenemise võimalikusest. Jällegi järjekordne näide, kuidas me seletame endale, et on küll halb, aga noh, homme on parem. Ja nüüd, mis valmistab meid siis ette samast allikast, mis valmistab meid ette siis olles mitte totalitaarses ühiskonnas, mis valmistab meid ette siis langemaks totalitarismi? On asjaolu, et üksildusest kui seni harvast piirkogemusest, mille all kannatati tavaliselt teatud sotsiaalsetes marginaalsetes tingimustes, nagu näiteks vanaduses, sellest on saanud igapäevane kogemus. Ehk isolatsioon ja üksildus on totalitarismi töövahend. Ja see põlvkond, kes täna on see nõnda nimetatud vanem põlvkond, ju teab totalitarismist päris palju. See on see, kus ollaks üksi, kommunikeerida oma vahel ei tohi, trükimasinet ei tohtinud omada, rahva koosolekud ei tohtinud pidada, igaüks pidi üksi olema, kartma ja noh, heal juhul siis naabri peale kaevama. Ja tänasel päeval siis me näeme seda totalitarismi hiilivat, polariseerivat jõudu, kuna üksilduse kasv on puhttehnoloogilise protsessi tulemus. Ja pidates nüüd paar seda aastat või 170 aastat varem tehtud tähelepanekule Antov Tšehhovi poolt, siis kui talumatud võivad olla õnnelikud inimesed, kelle paistab kõik õnnestuvad. See on Facebooki efekt. Näete, kui ammu sellele tähelepanu pöörati, Facebooki või sotsiaalmeediasse pannakse alati ilusamaid pilte, aga sina seal pildi peal ei ole ja sinus süveneb üksildus. Sa näed, et teistel on tore, aga sinul ei ole tore. Ja meil on tänaseks peaks piisalt palju uuringud, mis näitavad, et tänu sotsiaalmeediale, tänu kommunikatsiooni paranemisele paradoksaalselt hoopis üksildus kasvab ja depressioon süveneb. Ehk üksildust määravaks asjaoluks ei ole mitte kontaktide puudus, vaid selleks on kontaktide rahuldamatus. Ehk meil on vajadus palju rohkemate kontaktide järgi, ehk kultuuriruumis öeldakse, et sul peab olema hästi palju kontakte. Ja sa ise ka tajud seda, kus üles seda üksildust võib tajuda täiesti sõprade ja isegi pere keskel. Ja ma osutan lihtsalt 24. aastal avaldatud Milan Kundera olemise talumatule kergusele, et kuidas inimesed tajudes, et nendest mitte midagi tegelikult ei sõltu, kuivõrd talumatu see kergus on. Ja see loob seda üksildust ja kaevab meid üha rohkem auku. Ja sellel augul on siis tõesti seos ka tervishoiuga, et üksilduse defekt inimesed tervisele on võrreldav ülekaalu suitsetamise ja kehalise aktiivsuse langusega. Et need tagajärjed on tõsised, aga tänasel päeval pööratakse nende lahendamisele veel vähe tähelepanu, kuna otsustamise protsessi juures on terved inimesed, kuigi nad tajuvad, et olukord on kehva ja nad on üksildased. Ja lahenduseks on
tehnoloogiline samm ehk tehnoloogiliste valikute tegemine. Siin on lihtsalt näide Freebost. Te võite näha neid erinevaid seadmeid osa riikides juba vanade kodudesse ka pannakse selliseid tehnilisi seadmeid inimeste asemel ja Freebo on selline niutsuv, reageeriv, inimeste tunnetele appelleeriv seadeldis, mis tegelikult on surrogaat selle inimliku kontakti puudusele. Ja seda meie tehnoloogia progress pakub üha rohkem juurde. Ehk juhul, kui me nendel teemadel ei räägi, siis me oleme haavatavad. Ja seetõttu siis minu ettekande eesmärk oligi pöörata tähelepanu, kuidas me ise siirdume totalitarismi poole, arvates iga päev, et me teeme õigeid samme, kus juures me ise endale vaikselt valetame. Aga ärge teie seda tehke. Aitäh tähelepanu eest. Nii, ma tulen siia ka lavale korraks kõrvale sulle ja siis saan esitada mõned küsimused. Minu peamine küsimus ikkagi on, ja ma olen seda esitanud ka saadetes varem, kui kaua siis meie generatsioon 52-aastane, nagu ma olen, Marju Lauristin ütles, et Eesti mõistes olema juba vana inimene, kui kaua siis ma võin potentsiaalselt elada, kui ma olen oma harjumusi muutnud, elan tervislikult, liigun, söön tervislikult, ei suitseta, ei tarbi alkoholi. Mis see arv võib mul siis olla? 90, 100, 110, 150? Mul on siin mitu vastust, et üks on, et sa võid vegetatiivses seisundis elada päris kaua. Ja küsimus on, kas sa nii tahad elada. Ja me näeme, et vanemate inimeste hulgas enesetapud arv kasvab. Ja teatud mõttes see isegi elulemus, et see suutlikus elada on olemas, suutlikus enesetap sooritada on olemas, eks see täis tahet, aga see elu on liiga rutiine. Elu on midagi, mis ei ole enam see, mis ta varem oli. Eks see tuleneb suuresti väärtussüsteemist ja refleksioonist, mis keskkonnast ka tuleneb. Teine huvitav tähelepanek on just siin paar nädalat tagasi Aubrey de Grey, kes on üks maailmast tunnustatud pikaajalisuse uurijaid, ütleb, et see, no, kui me teame, kuna koolis õppisime, et see esimene kosmiline kiirus aitab meid nagu maa gravitatsioonist emalduda ja kosmosesse siirduda, siis esimene kosmiline kiirus vanaduse ära hoidmisel saavutatakse kuskil 30. aastatel, et umbes 15 aasta pärast. Siis tekivad need võimalused, kus me saame puht tehniliste ja ütleme, peamiselt tehniliste raviliste vahenditega vanadust pidurdada, peatada ja siis tekib otsus, aga kui kauaks, kellele ja mis moodi tuleks elada. Ehk tegelikult on see küsimus rohkem selles, et kas sa tahad kaua elada või sa tahad kvaliteetselt elada. Aga kvaliteetselt, kui kaua ma kvaliteetselt saan elada, kui ma tõesti hoolitsen ja mõtlen selle üle, et elan tervislikult ja tahangi elada pikalt, siis kui kaua see no, praeguses maailmas on võimalik? On no, võimalus. Just kvaliteetselt, me räägime sellest vegetatiivselt. Ja no, jällegi, kui me räägime, et kvaliteetist ka, et mida see kvaliteet tähendab, et sõltub sellest kultuuri kontekstist maailmas oli kuskil 7 sellist suuremat keskust. Ma mõtlesin 70, sa ütlesid. Ei, no, tuleb juurde kindlasti, et kus üle 100-aastast inimeste arv on märkimisväärselt suurem kui ülejäänud populatsioonis ja see on suurenenud viimase 30 aastaga 10 korda. Ehk kui me näeme, nad on kehaliselt aktiivsemad, mitte nad ei ole sellised võistlussportlased, nad on sotsiaalsete kontaktidega rikkamad, nad elavad mitu põlvkonda koos ja neil on kogu aeg midagi teha. Ja need täidavad siis inimese seda elusat materjali stimuleerivad selleks, et edasi elada, mitte passiivne olla. Et siin ma tulen tagasi selle maratoni juurde. Et maraton on tegelikult kehaline pingutus. Ja kui me keha ei kasuta, siis see raamatupidaja ütleb, et siis anname ära. Ja see on see kiire suremise algus. Aga selle elu teisel poolel ei pea ju olema maraton, vaid võib olla selline mõnus sörki jooks endale oma kehale ja lihtsalt, et olekski hea olla ka. No maraton ongi sörkjooks, et ma ei räägi siis võistlust. Maraton on ikkagi väga, ja, aga see on lõpus surdi ära, et tood oma rõõmsa sõnumi. Aga see mõte on just selles, et me ei tohi oma pingutusest ennast vabastada. Et me tehnoloogiliselt üritame ennast kogu aeg vabastada ja öelda, et see ongi hea elu ja me näeme, et see ei ole hea elu, et need käärid kasvavad. Et me peame keha kasutama ja see ei ole sportimine, vaid see on keha kasutamine. Elusa materjali, elusest materjalist hoolimine. Ja keha on ka ju aju, eks ole? Absoluutselt, et ilma ajuta me ei saa keha juhtida, ilma lihast, et me ei saa aju verega varustada, et see on absoluutne koostöö. Suur tänu, Kristjan. Aitäh. Aitäh.